Hello viewers and welcome to another edition of Talk to the Camera with me, Memunatu Suma. Di Electoral Commission for Sierra Leone bin don announce di mayoral result, and wi go want fɔ no wetin na citizens dɛn view concerning di result and wetin dɛn de expect di newly elected mayor fɔ du in terms of development na di city. Stay with wi as dɛn go explain to wi mɔ inside di program. Hello and welcome to this interview, sir. Tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ a living. Mi nem Jiba Ulaga. So ECSL bin don announce di mayoral candidate results few days ago. So wi want fɔ no wetin na yu reaction towards it. Okay, mi reaction is this. Wi Salon pipul dɛn, a bin fil se fuluman dɛn dɔn dɔn na dis kɔntri. Fuluman dɛn stil bɔku na dis kɔntri. Dis pipul dɛn we dɛn de pre Gɔd na dis kɔntri fɔ lɛ tin difikɔlt si, lɛ di prɛsidɛnt gɛt bad nem, lɛ wi sɔfa, bikɔs na wi de sɔfa, nɔto di prɛsidɛnt. Di nɔmba wan, dis meya uman ya we dɛn se dɛn de go gi pawa, dis uman na laf laf nɔmɔ i de pa. Wetin na di bɛnifit we dis uman dɔn du na dis kɔntri ya, we pipul dɛn go vot fɔ am? Zenso we gɛt mashin, i gɛt pas 1,000 wokman dɛn, dɛn nɔ gi am pawa. Dɛn de go gi uman we na laf laf nɔmɔ. Wetin apin na dis kɔntri? So yu fil se Yvonne Aki-Sawyerr nɔ deserve fɔ gɛt di candidacy we dɛn gi am? I nɔ deserve at ɔl bikɔs na laf laf i gɛt. Mi nɔ no wetin i du na di siti. Ivin we i kɔntri fɔ dɔn, i nɔ mas. So yu nɔ ɛva du ɛnitin in the past 5 years? Yu no, a nɔ wan de si usay i de klin gɔta. A nɔ wan de si usay i de swip na strit. Yɛ, yɛ. Di wan we dɛn se na in lɔs, na in bin de swip, na in bin de klin di gɔta. Ɛn te naw i de pan am, i nɔ lɛf. E bo, mi na we nɔmɔ a nɔ gɛt pawa. If a gɛt pawa, na da man de dɛn fɔ gi di pawa. So da uman nɔ gɛt natin we i de du fɔ dis kɔntri. So Yvonne Aki-Sawyerr dɔn win am ɛn ECSL dɔn announce se na in win di mayoral candidacy. So wetin yu de ɛkspɛkt am fɔ du in the next 5 years? Wɛl, mi, a de beg am, lɛ di laf laf stɔp, lɛ i wok. Wi na nɔto in laf wan wi wan si, wi na di wok wi wan si. Wi want lɛ i wok. Bikɔs na wi, we i wok, na fɔ wi i wok fɔ. If i nɔ wok, dat i nɔ wok fɔ wi. Wich kayn wok yu go want fɔ mek i du? Wɛl, wi gɛt bɔku wok fɔ wok. I gɛt we fɔ mek lɛ di siti klin. I gɛt we fɔ mek lɛ di makit stɛdi. Bikɔs na in de kɔntrol di makit. Bɔt dis kɔntri, we SLPP de na pawa, sɔm pipul dɛn de pre Gɔd lɛ tin de, lɛ Maada gɛt bad nem. Ɛn nɔto Maada dɛn de du it, na wi dɛn de du. Bikɔs Maada na sɔplay dɛn de gi am. Wi naw pas wi go fɛn am. Sɔm man de na dis kɔntri fɔ gɛt 30,000 na Yagba, dɛn de pre Gɔd lɛ tin de. Aw dɛn wan nɔ lɛ wi liv? Mi Maada Bio in gɔvmɛnt, a si am te a si am. Bikɔs ɔf Maada in gɔvmɛnt, a nɔ si klorin, a nɔ si bɛrial tim, bɔt trade sɔm man dɔn ste na klorin kil am. Wan kɔmpawnd biɛn wi, siks pipul dɛn, dɛn ɔl day de. A go tek mi pikin ɔp lay, a kam wit am, da pɛtrol we de smɛl, i bigin vɔmit. Dɛn wan pul am mi pikin na mi an na Eastern Police, so a kɔmɔt wit am ɔp lay. Dɛn se na Ebola de pan am. Pas so a kres, a tek nɛf. A se if ɛnibɔdi mistek, na de a de day. Na mi fɔ de chuk misɛf. So wetin go bi yu mɛsej to viewers dɛn we de wach yu naw? Frɔm da tɛm de naw, we a tek da mi pikin, a rɔnawe wit am. Te tide, mi pikin de Form 3 naw. Natin nɔ du am. Bɔt we dɛn bin se na Ebola de pan am. Yu ɔndastand? Se Maada in gɔvmɛnt, a si am, i valyu. Se ɛnibɔdi we day, in famili de go bɛr am wit rɛspɛkt. Bɔt trade we yu mama day, yu chɔch am, dɛn se di vayrɔs dɔn ol yu, yusɛf de go day. So Maada in gɔvmɛnt, wi nɔ yɛri bɛrial tim, wi nɔ yɛri klorin. Maada di winin, i deserve am o. So wi vot fɔ am. Yu si mi an? Yu si mi an? Yu si mi an? Wi vot fɔ Maada. I nɔ tif di pati o. I nɔ tif di pawa o. Na win i win am gbeng. Bikɔs ɔf way? Pipul de et am. Ɛnitin we i wan du, dɛn de blɔk am fɔ lɛ i nɔ bi. Dɛn wan tek dis kɔntri mek wan pati stet. Ɛn wan pati stet nɔ de. Dɛn vɔyd Kailahun. Ɛn Christiana Thorpe se lɛ Maada go polis. Di we Maada go polis, Maada nɔ go polis, i nɔ go nɔ say, i sidɔm wɔl bia. Pan we di King Jimmy brok, pipul dɛn day, Ebola kam, pipul dɛn day, flɔdin kam, pipul dɛn day. Wi ɔl bin de fokɔs pan wetin wi bin de pan. Wi nɔ bin de pan Mami Kɔs, wi nɔ bin de pan Milɛ Milɛ, wi nɔ bin de pre Gɔd lɛ tin gbana, lɛ Ernest gɛt bad nem. Thank you very much, sir. Mi na Marie Tarawali. Mi na peti treda. So, ECSL bin dɔn announce di mayoral candidacy few days back, ɛn wi want fɔ no wetin na sitizin dɛn yon view on di rizɔlt. Wɛl, da rizɔlt de we dɛn announce, wetin dɛn gi am, to wetin mi ɔndastand, i gɛt mɔ dan dat, to wetin di meya deserve. Ɔldo na in emerge as di wina, bɔt i gɛt mɔ dan dat, wetin dɛn gi am. So wetin yu fil se, aw yu go assess di meya in wok wan fɔ di past 5 years? Wɛl, dan de a go se pɔsin, i go mɔs gɛt mistek. A go gi am 95%. Bikɔs wetin mek a se a de gi am 95%, di mayor na sɔmbɔdi we i opin to ɔlman, wɛda yu bi biznɛs pɔsin o, na wok yu de wok o, go, na sɔmbɔdi we kul, intɛlijɛnt, ɛn ivin we yu de go fɔ go si am fɔ di fɔs tɛm, ivin i nɔ no yu, ivin if yu tay sɛf lapa, bikɔs we wi de go na ɔfis, i tay dɔti lapa, i de tɔk to una fayn, i gɛt fɔn, ɛn i de rispɔnd to we yu go ɛksplen to am sɔntin, i se i go si wetin i go du, i go aks yu, intavyu una. O, da uman de kul, da uman de nays, i so ɔmbul, ɛn i ivin dɔn du sɔntin bikɔs i de go na dɛn makɛt dɛn, i de put dɛn trash kan dɛn, i de se fɔ kɔlɛkt dɔti de, dɛn i mek dɛn traysikul kam na di makit. We dɛn kam, wi dɔn gɛt na makit, dɛn pipul dɛn de kɔlɛkt am 1,000 wi gi. As di bifo dɛn, pas na wi go gɛda, wi go fɛn sɔmbɔdi we de kam swip. Ɛn i ivin mek di makɛt dɛn, yu dɔn si Congo Market, Kuto Road, Bombay, i de put shed, ɛn ivin i de gi layt, di sola layt, we if nɛt kam sɛf, pipul dɛn let, yu de ebul layt yu sɛl. I dɔn du a lɔt. Na uman we bi to se i de stand fɔ mɔ biznɛs pipul dɛn, wi di pɛti treda dɛn, wi no in wɔt. Ɛn na dat mek wi want fɔ lɛk am, ɛn na dat mek wi vot fɔ am. Wi nɔ ɛzitet fɔ vot fɔ am bikɔs wi no wetin i kin du, ɛn if dɛn gi am dis 5 ia, i go du mɔ pas wetin i dɔn du. So as a petty trader, wetin yu de ɛkspɛkt am fɔ du in the next 5 years? Wɛl, wetin a de ɛkspɛkt am fɔ du, ɔl di makɛt dɛn as i dɔn stat, di say dɛn de we i nɔ ebul put dɛn shed dɛn de, dɛn pan dɛn we i mek so fɔ pipul dɛn, lɛ i du am, ɛn lɛ i mek shɔ se ɔl dɛn say dɛn, lɛ dɛn gɛt traysikul aksɛs ɛn di trash kan dɛn fɔ di dɔti, fɔ kɔlɛkt dɔti. Ɛn lɛ i go ɛn luk sɔm makit de we nɔ gɛt stɔ, we wi de stren. Sɔm stɔ dɛn de we yu dɔn kip de fɔ 2, 3, 4, 5 ia, di ona de sɛl di ples. We i sɛl am, dɛn una go bigin stren am. Sɔntɛm di distans we yu go de kip naw, yu go bigin pe mɔ fɔ kam pul yu biznɛs. So lɛ i luk ɛni makɛt we i si se nɔ gɛt stɔ ɛn tɔylɛt fasiliti, di kɔmyuniti sɛnta, di tɔylɛt dɛn kin pɔ, lɛ i tray fɔ rɛktifay dat. So viewers we de wach yu naw go want fɔ no us mɛsej yu go lɛf to dɛm. So wɛl, di wan dɛn we de view, a want fɔ tɛl una fɔ se Yvonne Aki-Sawyerr, na Gɔd chuz am. Ivin a gɛt sɔm frɛn dɛn ɛn sɔm famili frɛn dɛn we de se, mi, a nɔ de na APC pati o. I se, bɔt dis uman, a jɔs lɛk am nɔmɔ. Na sɔmbɔdi we Gɔd chuz, na in mek we i kam. If una kin mɛmba, na lately, 2018, na in i gɛt fɔ apia, i sho na di pɔlitikal pati fɔ mayoral. Bɔt durin da fyu tɛm, dɛn se, uswan dis egen? Bɔt na in Gɔd kam chuz, i imaj as di wina. Ɛn wetin a de se, una lisin to am, una kɔntinyu fɔ sɔpɔt am, i go du mɔ. Despayt na uman, na uman we gɛt in wɔd na in wɔd, ɛn na uman we i bi to se i talɛntɛd ɛn i gɛt di at fɔ du mɔ. So na dat a go lɛf una. God bless you. Na mi nem Abdul Karim Ture. Mi na fita drayva, bɔt naw na mɛsin wok a de du. Na de a de sɔvayv naw naw. So di Electoral Commission bin dɔn anawns di mayoral candidacy results for the past few days now, ɛn wi go want fɔ no wetin na yu riakshɔn towards that as citizen of Salone and also as Freetonian. Wɛl, a tank Gɔd fɔ di pis, ɛn a no se aw i kɔmɔt fri ɛn fia so, na so wi de kɔntinyu fɔ menten di pis fɔs, ɛn wi pre di meyɔ naw, di prɛsidɛnt naw, lɛ dɛn ebul wok fɔ wi kɔntri ɛn di vays ɛn di minista dɛn ɔl, ɛn wi pre dat wi go ebul kɔnsɛntret ɛn no wetin wi de du, fɔgɛt bɔt bɔku grɔmbul. Prea na di bɛst tin. Na in na nɔmba wan. Bifo ɛnitin apin, grɔmbul, gi insaymɛnt mɛsej we na rɔng tin. We yu pre, i bɛtɛ dan we yu go ɛn sɛt faya, tɔk wetin yu nɔ sɔpoz fɔ tɔk. So mi, a gladi, a aprishiet. Tank Gɔd. So wetin yu de ɛkspɛkt frɔm di meyɔ we na Yvonne Aki-Sawyerr fɔ du in the next 5 years? Wɛl, lɛk mi na wɛl-non man, lɛk a dɔn sav am bikɔs insay dis gɔvmɛnt sɛf bak, a bin dɔn wok wit am na Kissy Road, na wi bin de swip men Kissy Road. A de ɛkspɛkt naw mɔch, lɛ i inkris di salari ɛn lɛ i pe atɛnshɔn mɔ to di wan dɛn we at lis we de wok na di strit. Di wan dɛn we de na ɔfis, na dɛn gɛt di wok, bɔt di wan dɛn we de na strit, lɛk di wan dɛn we de wok na bɛrin grɔn, ɛn di wan dɛn we de swip, ɛn lɛ mi se di dipatmɛnt dɛn bɔku. So a de pre fɔ mek dɛn ebul aprishiet am ɛn lɛ i ebul du wɛl wit dɛn. As i de tɔk gud bɔt am, lɛ i kɔntinyu. Ɛn lɛ Gɔd kip am na in sit sef. Viewers, as una dɔn de wach, dat na di views dɛn we Freetonians dɛn gi concerning di newly elected mayor, we na Yvonne Aki-Sawyerr. Dɛn de strɛs se di mayor nid fɔ appreciate di pipul dɛn we i de wok wit, ɛn also fɔ mek i concentrate on fɔ develop di city, especially market areas dɛn, bury ground, ɛn ɔda facilities dɛn we de na di city. Sote wi mit egen fɔ bring una exciting stories we de apin arawnd Salone. Mɛmba se mi na Memunatu Suma we de bring dis program kam to yu, ɛn dis na Talk to the Camera, ɛn wi de se tata.